Bu Guru, sekarang saya mau berceritakan ikan dan burung. Di sebuah hutan hiduplah ikan dan burung. Suatu hari ikan sedang berenang di laut. Setelah itu ikan beristirahat di pinggir laut dan sambil melihat biji-bijian di atas pohon. Dan dia berkata, kelihatannya biji-bijian itu enak dimakan, kata si ikan. Lalu dia meloncat ke atas pohon, tetapi tidak berhasil karena dia tidak mempunyai sayap untuk terbang mengambil biji-bijian. Lalu ikan hanya bisa melihat biji-bijian. Terperhatian kepada burung. Burung sedang terbang di atas pohon. Ikan berkata, "Tuhan, kenapa engkau tidak memberiku sayap untuk terbang mengambil biji-bijian itu?" kata si ikan. Lalu kita tinggalkan ikan, kita perhatikan burung. Burung sedang beristirahat di atas pohon sambil melihat cacing-cacing di dalam laut. Dan dia berkata, kelihatannya cacing-cacing itu enak dimakan, kata si burung. Lalu dia turun ke dalam air, tapi tidak berhasil karena dia tidak punya ekor dan sirip untuk berenang. Ia hanya bisa melihat biji-bijian itu. Lalu dia terperhatikan kepada si ikan. "Tuhan, kenapa engkau tidak memberiku ekor dan sirip untuk berenang?" kata si burung. Lalu ikan dan burung mengetahui kesulitan mereka. Ikan melihat burung berapa kali mencoba masuk ke dalam air mengambil cacing-cacing. Burung juga melihat ikan berusaha mengambil biji-bijian di atas pohon. Dan dia berkenalan. "Hai ikan, apa kau ingin mengambil biji-bijian itu?" kata si burung. "Benar, tapi aku tidak bisa mengambilnya karena aku tidak punya sayap sepertimu," kata si ikan. "Aku juga ingin cacing-cacing itu," kata si burung. Lalu ikan berkata, Bagaimana kalau kau membantuku mengambil biji-bijian itu di atas pohon? Aku membantumu mengambil cacing-cacing di bawah laut, kata si ikan. Burung berkata, Wah, tentu saja." Akhirnya mereka, ikan dan burung, saling menolong dan hidup berbahagia selamanya. Moral dari dongeng ini adalah kita harus saling menolong sesama ciptaan Tuhan. Terima kasih, dadah.